E wonnerschéine gudden Owend an iech alleguerten e schéint neit Joer gewënscht. Eis Emissioun vun haut steet ganz am Zeechen vun der Neijoerschfeier vun der Gemeng Steesel. Wat ufanks offiziell ausgesäit, entwéckelt sech zu enger lëschteger Iwwerraschung. Vill Spaass! Här Éiere-Chamberpresident, Merci Iech ganz besonnesch, dass Dir Iech vu Schëffleng aus dem Süden, aus dem Minett op Steesel deplacéiert hutt, fir un där Feier hei deelzehuelen, un der Neijoerschfeier. Mir sinn gewinnt, dass Dir scho jorelaang kommt a sinn och ganz besonnesch frou, dass Dir ee vun deenen Innenministere sidd, deen ech begéint hunn a menger ganzer administrativer a politescher Carrière. Dir sidd 1980 Innenminister ginn, waart 15 Joer laang Innenminister an Dir waart och am längsten do vun deenen, déi ech begéint hunn. Ech mengen, et wier och de längsten Innenminister gewiescht, dee mir haten. Dir hutt iwwregens de Rollo Schoss a mech 1987 als Buergermeeschter vereedegt. Dat ass scho laang hier. Madame an Här Deputéierten, Madame Statssekretärin, Iech och Merci, dass Der haut Owend heihinner komm sidd, nieft Äre ville Chargen, déi Der hutt, nieft deem décke Programm. Merci duerfir ganz besonnesch. Madame Directrice vun der Direction générale 12 vum Enseignement fondamental, Kollegen, Buergermeeschtere vu Lorentzweiler, Miersch a Walfer, Dir Dammen an Dir Häre Schäffen a Conseiller vun de Gemenge Steesel, Luerenzweiler a Walfer, Dir Hären Direkteren, Vertriederinnen a Vertrieder vun de Verwaltungen, Dir Häre vun der Polizei, Dir Damme vun der Caritasdirektioun, Dir Hären Direkteren aus dem Maredoc, dat sinn d'Altersheimer vun Heeschdref, Directeur général an den Directeur adjoint, Här Kommandant vun de Pompjeeën mat senge Leit, Här President vum Office social, Dir Dammen an Dir Häre vum Léierpersonal, Dir Dammen an Dir Häre vum Gemengepersonal, Merci besonnesch fir déi gutt Relatiounen an Zesummenaarbecht, déi mer am vergaangene Joer 2017 haten, déi dem Intérêt général an der gudder Liewensqualitéit vun eise Biergerinnen a Bierger genotzt hunn. Ech sinn iwwerzeegt, datt mer an deem selwechte Geescht, ënnert deene selwechte beschtméigleche Konditiounen am Joer 2018 an doriwwer eraus weiderfueren. Den neie Gemengerot hat schonn 3 Sitzungen, huet also schonn seng Aarbecht opgeholl a Konkretes decidéiert a wäert mat Ärem Rot, Ärer Mathëllef säi Programm ëmsetzen. Merci am Viraus. Ech wënschen Iech alleguer am Ufank vum Joer 2018 fir d'Zukunft vill Gléck, vill Erfolleg, virun allem eng ganz gutt Gesondheet. Fir haut den Owend eng gutt Ambiance mam Änder a mam Sandy, déi eis déi fir den musikaleschen Encadrement suergen. E gudden Appetit. Merci all deenen, déi un der Organisatioun an der Ëmsetzung vun dësem Owend vun dësem Owend bedeelegt sinn. Merci fir Är Opmierksamkeet. Mir, ech notzen d'Geleeënheet ewéi all Joer, fir haut Owend och erëm nees verschidde Leit, déi eng laang Dauer hei bei eis geschafft hunn, déi och net méi erëmkommen, déi pensionéiert sinn, déi pensionéiert ginn, déi mer haut den Owend feieren, zu hirem Abschid feieren, hinne Merci soe fir all dat, wat se am Laf vun hirer Karriär fir d'Steeseler Gemeng geleescht hunn. Madame Staatssekretärin, Här Buergermeeschter, Dir Dammen an Häre vun de Schäffen a Gemengeréit, léif Éieregäscht, Dir Dammen an Dir Hären. Fir d'éischt giff ech mech de Félicitatiounen an dem Merci vum Här Buergermeeschter un all déi Persounen, déi haut den Owend geéiert gi sinn, uschléissen. Dat gesot, éiere mir awer haut den Owend nach eng Persoun, déi immens vill Meritter fir d'Steeseler Gemeng huet, an dat als Buergermeeschter vum éischte Januar 1988 un, also haut schonns während méi wéi 30 Joer. Ech mengen onse Buergermeeschter, de Jempy Klein, de Jean Rossi an ech, zwee Schäffekollegen, presentéieren Iech elo eng kleng Retrospektiv iwwert dem Buergermeeschter Jempy Klein säin Asaz fir d'Steeseler Gemeng. Iwwregens ass de Jempy schonns méi wéi 50 Joer am Dingscht vun der Gemeng Steesel, fir d'éischt als Gemengesekretär, An dono als Buergermeeschter. Während deer Zäit wou hie Buergermeeschter war, ass a war, war hien och 19 Joer Deputéierten. An all déi Zäit war hien och Member vum Syvicol, de Verband vun de Gemengen, souguer 9 Joer als President an haut nach ëmmer als Vizepresident. Elo zu sengem Amt als Buergermeeschter. Vu wege Wahlgewënner a Wahlverléierer. En Thema, dat déi lescht Zäit vill diskutéiert ginn ass, wollt ech just feststellen. 1987 gouf de Jempy bei de Gemengewahlen am Majorzsystem am éischten Tour gewielt a krut am zweeten Tour mat senger Ekipp eng Majoritéit, gouf Buergermeeschter. Lo komme mer an de Proporzsystem, 1993 Éischtgewielten Mat enger Differenz vun 845 Stëmmen op deen Zweetgewielten. 1999 Éischtgewielten mat enger Differenz vu 577 Stëmmen op deen Zweetgewielten. 2005 Éischtgewielten mat enger Differenz vu 760 Stëmmen op deen Zweetgewielten. 2011 Éischtgewielten mat enger Differenz vu 518 Stëmmen op deen Zweetgewielten. 2017 Éischtgewielten mat enger Differenz vu 697 Stëmmen op deen Zweetgewielten. Ze bemierken ass, datt deen Zweetgewielten ëmmer e Kandidat vun deer Lëscht war, wou de Jempy als Spëtzekandidat ugetratt ass. Dat war also ëmmer eng kloer Saach. E perséinleche Plebiscite vun der Steeseler Wieler, an dat beweist, dass de Jempy Klein zu Recht während dëser Period Buergermeeschter vun der Gemeng Steesel war, ass a bleift. Säi Wierken als Buergermeeschter ass nach ëmmer geprägt vun de Grondprinzipien, éischtens, fir all Biergerinnen a Bierger eng héich Liewensqualitéit ze schafen an ze garantéieren, an zweetens, an den Uertschafte Steesel, Mëlleref an Heeschdref e ländleche Charakter ze erhalen. D'Drénkwaasserversuergung, d'Sécherheet, d'Schoule mat der Kannerbetreiung an d'Kultur waren nieft den anere Beräicher Nach ëmmer haut a wéi fréier dem Buergermeeschter ganz wichteg. Wéi bréngt de Jempy dat alles ronn? En ass jo bei all Geleeënheet dobäi, Bestietnisser, Begriefnisser, Fester, Versammlungen, Problemer mat Experten, Diskussioune mat Awunner, Akte mat Notairen, Matcher vun Amicale oder Alisontier am Ausland zu Akgeramer, Klagenfurt an souguer beim CSV-Neijooschpatt. Deen aarmen CSV-Schäffen ass schonns ganz bleech. Zwou, dräi, munnechmol véiermol d'Woch kënnt hie mam Jempy zesummen, fir ze feieren oder ze schaffen, mat Aarbechtssetzungen dräi bis véier Stonne laang, ouni eng nach esou klitzeg Paus. Et gëtt Sëtzungen, no deenen dee Schäffen e Whisky brauch. Wat de Jempy brauch, weess ech net, well dee mécht seng Bürosdier einfach zou. Mee wat dann hannert där Dier hiergéing, dat wësse mer net. Eventuell geet et esou hier wéi am Dicks senger Mumm Séiss. Ech sinn de groussen Hexemeeschter, a wann ech Hokuspokus son, sinn all meng Géigner an hir Parteie mir ënnerdoen. Mme Renaud Doren, gëtt an enger verwënschtener Stuff am Liichteschein heemlech e Wahlprogramm erschafft. Wéisst de gär meng Partner Bescheed iwwer d'Géigner, wa se op hire Biesen reiden, no Heeschdref, Steesel, Mëlleref Propaganda verdeelen a Plakater pechen? Da kënnt d'Partei mech sichen, da kommen d'Kollege gelaf a kuckelei, kuckelei, deen aneren Dag, deen aneren Dag um spéide Wahlowend ass alles an der Rei. Dat ass awer och domm Theorie, mee mat der Bürosdier, do ass mengt eppes richteg. Ähnlech engem aneren, och berühmte Superjhemp mat sengem Mäntelchen, läit d'Kraaft verstoppt hannert dem Jhempi senger Dier. Ass uerdentlech gefaalt, blénkt rout-wäiss-blo, gëtt schif iwwer d'Schëller gedroen an huet ënnen gëlle Pomponen. An dogéint ass kee Kraut gewuess. Phänomen Superjhempi, Buergermeeschter a Gemengechef, am Numm vun eis alleguerten, Respekt virun denge Leeschtungen, dengem positive politesche Fangerspëtzegefill. Bravo fir deng permanent Bereetschaft an all dengen Impulser, a wann se och munnechmol chaotesch kreativ virbruecht ginn, sinn se ëmmer schlau iwwerluecht. Nuren am Fong geholl ass dëst alles dach normal, well et geschéie jo Saachen an deem Land tëschent Floss a Koppen, Saachen, déi et soss néierens gëtt an ewéi zum Beispill haut. Se koume frou du Beien, munch ale Feind koum och, wie soss se net konnt leiden, deen hält em nun e Sproch. Hutt héi Jempi, ouni ze vergiessen en décke Bravo fir d'Alice. Léif Invitéen, am Numm vum ganze Personal vun der Gemengeverwaltung felicitéieren ech dann och dem Buergermeeschter Jempy Klein ganz häerzlech fir seng 30 Joer un der Spëtzt vun eiser Gemeng. Här Buergermeeschter, mir soen Iech Merci a mir hoffen, dass Dir och weiderhin sou motivéiert an engagéiert bleift wéi bis elo. Voilà, ech giff Iech da bieden, bis heihinner ze kommen, fir e flotte Kaddo vun eis alleguerten entgéintzehuelen. Merci an nach e flotten Owend jiddwerengem. Am Numm vun eiser Partei, pardon, vun eiser Par an och a mengem perséinlechen Numm wëll ech haut den Owend awer och zum Ulass vun Ärem drëssegjärege Jubiläum hei als Buergermeeschter ganz häerzlech gratuléieren, Merci soen fir eis laang Zesummenaarbecht an och Iech nach weiderhin all Guddes wënschen. Ech schléisse mech eigentlech der Hellegspriechung vun eis mengen zwee Virgänger elo un an do ass also näischt méi dobäi ze fügen. Als politesche Fuuss hutt Dir, wéi Der selwer bei Ärem Neijooschdagspatt gesot hutt, hutt Dir selwer munnech Mini-Revolutiounen hei am Duerf mat ganz gudder Bravour iwwerstanen an d'Zepter ëmmer méi fest an der Hand behalen. Dir sidd eigentlech wéi eng gutt Casserole, inoxydabel, setzt kee Rascht un. Kënnt een awer elo nach vläicht e bessere Verglach soen, Dir sidd wéi e gudde Wäin, dee wann e méi al gëtt, och nach besser gëtt. Eigentlech schwätzt Dir schonn eng Zäit laang, datt Dir wëllt de Kiercheschlëssel kréien. Dir kritt en awer eréischt, wann Dir all moies opspäre kommt an all Owend zouspäre kommt. Vum Klackelauden do dispenséieren ech Iech. Ech kann nëmmen deen treffende Saz do vum Pierre Puth widderhuelen, deen deemools beim Willy Goergen Owend gesot huet, Steinsel ist klein. Villes hutt Dir erreecht, mee eppes hutt Der nach net fäerdeg bruecht, mech erëmzekréien. An den Dingschtjoren sinn ech ëmmer e Joer am Viraus, mee weess net wéi laang, well Dir spillt Open End. Eigentlech ass et Brauch, datt een dem Jubilar dann och e Kaddo micht. Ech ginn Iech e Kaddo herno, dee mech näischt kascht. Dir wësst jo, mat de Kierchemais. Herno, wa mer scho gutt giess hunn, da kënnt der nach Als Kaddo e musikalesche Bäitrag. Ech soen Iech villmools Merci, Här Buergermeeschter. Maacht weider esou an haalt d'Staang riicht. Merci fir déi drëssegjärege Krich, dee mer hei zesumme schonn. Merci. Also ech hu kee Krich mam Jempy. Eigentlech hu mer zesummen ugefaangen, hien e puer Joer éischter, du sinn ech Chef de Corps ginn. An ech kann nëmme soen, mir haten eng ausseruerdentlech gutt Zesummenaarbecht, eng konstruktiv Zesummenaarbecht. A mir souzen hei an engem Boot zesummen, mir hunn zesumme fir de Rettungsdingscht, fir eis Bierger zesumme gerudert. An duerfir, Jempy, soen ech der villmools Merci. Ech wëll awer och net déi Dammen an Häre vum Schäffen a Gemengerot vergiessen, déi mech während all där Zäit begleet hunn a wat eigentlech ganz zefriddenstellend hei an der an der Gemeng ass, wann de Pompjeeswiese gaangen ass, da ware se sech ëmmer eens a se hunn och ëmmer eestëmmeg derfir gestëmmt, wat net ëmmer esou evident am Gemengerot ass. An duerfir Iech, Dir Dammen an Dir Häre vum Schäffen a Gemengerot, och villmools Merci. Mee wat wier eigentlech e Chef de Corps ouni seng Equipe, d'Jongen an d'Meedercher vum Steeseler Pompjeescorps? Virun allem Iech Kollegen a Kolleginnen gehéiert mäin opriichtege Merci fir all déi Joren, wou mer zesumme geschafft hunn, wou Dir op der Bresch stoungt fir Äre Matbierger an all Noutsituatioun, an all Geforelag zur Säit ze stoen. 30 Joer Buergermeeschter, dat muss ee mol fäerdeg bréngen, an quasi nach niewelaanscht och bal 20 Joer Deputéierten, fir Leit a Land ze vertrieden, dat ass en Exploit, Jempy, dee sengesgläiche sicht. An et sinn der net vill, déi op esou eng Karriär kënnen zréckkucken. En plus hues de an där Zäit och nach déi eng oder déi aner politesch Karriär ugekierbelt, notamment déi vun eisem Ausseminister, an dat huet jo alt erëm eng Kéier gewisen, wéi vill politesch Gespier dass de hues. Schonn als Journalistin wosst ech mat dir, wéi soll ech dat elo soen, ech konnt eigentlech net ëmmer ganz gutt mat der ëmgoen. Du waars ëmmer ganz jovial a fein, mee et huet een ni eppes aus der erauskrut, wat s de net wollts soen, dat hues de net gesot. Weder wat d'Gemeng ugebelaangt huet, nach wat d'Nationalpolitik ugaang ass, a scho guer net als Syvicol-President, du hues ëmmer, waars ëmmer ganz gentil, mee du hues ëmmer hartnäckeg deng Cause vertrueden an du hues ni eppes op d'Place publique gedro, wat net dohinner gehéiert huet. Dat ass ganz vill wäert gewiescht. An wéi ech dunn selwer als Newcomer an d'Politik komm sinn, waars de ëmmer fir mech do an hues mech ëmmer ënnerstëtzt mat gudden Tipps und Tricks an och dofir villmools Merci. Et sinn der net vill, déi dat maachen, déi sech esou vill fir d'Allgemengheet asetzen, déi net no sech kucken, mee fir hir Leit a fir hir Gemeng an och fir d'Nationalpolitik ëmmer no vir kucken an ëmmer gekämpft hunn. Deng Hëllefsbereetschaft, däin Asaz, deng Kredibilitéit och als Politiker, dat wëssen d'Leit hei ze schätzen. Dat hu mer haut den Owend héieren. Jempi, op dech ass Verlooss. Du hues ëmmer en oppent Ouer fir d'Leit. Du hues bass oppe fir nei Iddien, mee du weess awer och ëmmer ganz gutt, wat geet a wat net geet. Ech mengen, e bessere Buergermeeschter hätten se hei zu Steesel an deene leschten 30 Joer net kënne kréien. Ech weess net, wat s de wëlles hues fir déi nächst 30 Joer, mee du bass jo, wéi mer wëssen, och ëmmer fir eng Iwwerraschung gutt. Jempi, du bass net nëmmen e Stéck Steesel, du bass e Stéck Lëtzebuerg an dofir hunn ech der och e Stéck Lëtzebuerg matbruecht. Ech hunn héieren, du wiers sportlech nach ëmmer ganz aktiv um Vëlo an um Fitness. Abäi, da kanns de herno mol de Vëlostrikot undoen an ech hunn der och nach eppes matbruecht, dass de de Kapp net ze vill kal kriss dobaussen. Villmools Merci Jempi, Félicitatiounen, et ass däin Owend. Merci. Dat war jo glatt, ech hunn den Text nach. Jo, jo, mir hunn d'Faarwen schon gemittlech, ne? Eng kleng Ännerung hu mer virgeholl, mee déi ass wesentlech an déi ass wichteg an déi betoune mer, well. Jo, mir si prett. Roden Zigeiner, komm spill mir dat Lidd, dat Lidd dat vergiess ech ni, spill et mir vir. Du rouden Zigeiner, ech danzen sou gär, huel séier däi Gei eraus a spill mat mir. Fir dat schéint dat Lidd aus eiser Zäit. Spill mir dat schéint dat Lidd vun no vu wäit. An elo! Du rouden Zigeiner, komm spill mat mir. Dat Lidd dat vergiesst ech ni. Spill et mir vir. Haut kann ech net schlofe goen an wann ech dromen, ech danze liicht getanz a Musek dozou. Grad well ech sou traureg sinn, bleiwen ech haut net eleng. Wëll no bei der Stëmmung sinn, bei Musek a Wäin. Du rouden Zigeiner, komm spill et mir vir, dat Lidd dat vergiessen ech ni, spill et mir vir. Du rouden Zigeiner, ech danzen sou gär. Huel séier deng Gei eraus a spill mat där. Spill mir dat schéint Lidd aus eiser Zäit. Spill mir eist schéint Lidd vun no A lo nach eng Kéier zum Ofschloss. Du rouden Zigeiner, komm spill mir dat Lidd, dat Lidd dat vergiessen ech ni, spill et mir vir. Sou. Och an der Chrëschtzäit 2017 gouf, wéi an de vergaangene Joren, eng Chrëschtfeier vun der Amiperas-Sektioun Steesel organiséiert. Fir d'éischt wëll ech onse President a Buergermeeschter, de Jempy Klein, entschëllegen. Hie kann net derbäi sinn, hien ass am Ausland a schéckt ons vun do aus seng beschte Gréiss. Jo, et ass erëm esouwäit, de Kleeschen hu mer schonn hannerun eis, ech hoffen en ass och bei iech komm, a mir ginn elo op déi Chrëschtdeeg duer. Wéi all Joer gesi mir eis gesi mir ons ëm dës Zäit zeréck am Kader vun eiser Chrëschtfeier fir e gemittlechen Nomëtteg ze verbréngen. Fir dat leiblecht Wuel suergt dëst Joer den Traiteur Schneekert an de musikaleschen Encadrement gëtt vum Roll Wieres, deen der jo gutt kennt, assuréiert. Mir hunn och dëst Joer eng schéin Tombola. Merci all deenen, déi zur Gestaltung vun dëser Tombola bäigedroen hunn, virun allem onse Sponsoren, an ech denke speziell un déi Hären Arthur an André Wüst. Merci awer och all deenen, déi gehollef hunn, dës Feier ze organiséieren. Green and bright, the sun will shine by day and all the stars at night. Mele Kalikimaka is a wise way to say Merry Christmas to you. Mele Kalikimaka, it's a thing to say on a bright Hawaiian Christmas day. That's the island greeting that we send to you from the land where palm trees sway. Hey, we know that Christmas will be green and bright. The stars will shine by day and all the stars at night. Mele Kalikimaka is a wise way to say Merry Christmas, Merry, Merry Christmas, a very, very Merry Christmas to you. Dat war eis éischt Emissioun vum Joer 2018. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a bis an zwou Wochen.